laso pinina kehang media bitung atu manang kehang alam the bangela puino nilitung along nondo na tum da chinilo nitum Aron Barim Abudi Sar made chief advisor lo Dr. Dharam Singh Terona kehai ex MLA Center for Karbi Studies director lo alang lidatulo nilitum long dorapiat lo MP Omar Singh Tisto kehai lapen ke Aron Barim Chingrum amai phu mate Harohat MLA Dorsing Rong hang kehai tadolo pinina tu umpanang chopalam the bangela puhino juning pen nilitum Aron Barim Chingrum mai pie laso di forong sopia long ningkan sega mai nilitum Aron Barim Chingrum mai juning pen padoik lo padun ron si pining tame indeng hini kecok Aron Barim ke kroy ke doana tum ko kacing rumah mai karbiri surim sorong aje tara langso aklam long sepining da dipon ipok non ke rangji ni phai krisir ke parnisi rada mai pidoik po lapen ke Aron Barim ke nalatum chini pakanang po pirthe dolo pupen cheklo arni dolo pupen karbia tumta pirthe ke plang pen dodun lo pupen ke ifuselet ifusar ke kroy adhorom lake Aron Barim hino karkli ka phijo hemphu mukrang pira singja ke kroy adhorom iglo la sihola so dhorom virda napo niltum matha par 6 Dr. Dharam Singh Terona kehai Aron Barim Budisa alang litum benching waisi ilitum adhorom pirthe ke plang we karbier pirthe ke plang pen kirim karbia khai tum dulu pen ke kroy laso adhorom an sepe pangchu nai pe chan nangji lapen ke pirthe hi thilong da pachthang club nang pu matha si nilitum ta tuning pen party dhorom party lapen ke song chejong je pin pen la so song chejong je pin pen la so political party la so na political party pu chejong je pin pen social organization ke doan student organization ke doan civil organization ke doan intellectual ke doan lapen ke political parties ke doan chingrum pet pen Aron Barim ke kroi tuman pen ning si pet pen party pe the pin pen song pe the pin pen nilitum tuning pen nilitum talon pon lo lasi laso katolon bang ke aluhi sarpo men pen nilitum chopha pon lo Assam Chief Minister Afan Dr. Himanta Biswa Sharma Afan si man peng aluhi sarpo isab nilitum chopha pon lo lapen alang lita menang dunik po laso karbi Aron Barim Chingrum amai pipos kacho phapon lo pulong denang tum aphana apachini bangala hino je karbi atum khai kang thim karbi atu amithang jutang jubat pencenglok amithang alama ki pencenglok amithang apendeng sumpot pencenglok amithang dhorom puthian ta do chok lim akhai ke lage karbi atum lo pirthiang bong lasona khai kompik dore pik sida karbi atum ke elami ki pencenglok e jutang jubat pencenglok e pendeng sumpot pencenglok ilun tomo pencenglok lapen anta traditional sports anda do lapen e methanga dhoromanta do hulake karli ka phiju Aron Barim do lasi holaso Aron Barim ka piyur veda je phan non nilitum penana Aron Barim ke kroy tum pen chelangsi laso
Deng hini aron barim lasok cingrum amai krung saya mai dak di forong supia long karbirin surin sorong aje katalon laso catai long sedak bi ko non ni pai krisir ke parni lasi laso mane bang nang pudun tahai lake pene political party fansi kamatha pu nitum bang joka mane adhorom ban kelang selet fansi kamatha mane political party fan ajakong kapidu ye fansi mane laso ke claim mane adhorom ban kelang selet fansi laso ke claim pugali na tuma chini lo chuke tamtang dak tara langso karbi people holong selkalin auditorium holong tame UCF United Christian Forum atum hanili phan tok jirpen nili phan Alvin Teron lapen alang tu UCF president secretary mai phu lapen konchun bang team ben bang senili phan pinpura lo nang pilo dak selkalin auditorium holong nitum phan ningkan sek amai pi UCF phan kaching bai la so dim na klong nang pek nangi pusin le pek pon lo la pen nang pang tame alang tum phan nili phan si alhi sar po men pen nang hang lo sita nili aka prega sayang deng dokok mat chitong no nedet lo nili sita nili ko anma kerap nang ke rabdun lo la pen nang par tame hala lukhimon ke kroi adhorom dum tan kan si kamai dak dipu arong sopia long do lo odak ta nili phan man pengal hisar po hisap nang hang pen nili do niglo lasi bang adhorom phan kelang selet mane adhorom phan kelang selet ajo phan ba kapijum je phan si ladak aron barim chingrum mai ki bigali niltum ke kroi adhorom la aron barim ke kroi adhorom atum an ka chingrum pen koson sile tuma adhorom wirvetat nangima koson si aron barim ke kroi tuman wirvetat nangima laso ka chethan ka chimun pen chenglok lapet aningkan bang laso adhorom ki kroi tum an pen ningkani si pen ningkane sek pen koson si tum rat chingruma amai long do pen ko PPC aron bari matum ke claim ponjima ke dam ponjima aron alu thui kapang dak pen chenglok lapen ke iletum aron bari matum hu pilthe ke plang long le ke plang arni ke plang cheklo ke plang ke do pen ke kroi adhorom an su se pilthe acha tailong kapili dunjia phansi nilitum krung saya mai ba ke ponjia phansi nilitum laso amai ki kibi nang tum chini lo aprang ke doktor engineer ave pina ko hut doktor ave pina hut koson si hem engineer ave pina hem koson si ke kim nang ma ke rak nangi ma lahai ta ilitum hola sopir thege plan kar bitum si ki kim ke rak layak asayang ding delitum si claim lo lapen parda me aprang ke doktor ave pin sa hotame ilitum ke aron barim ka chiki pen tardom gar lipen ka chiki pen ajok hola sota mane ke osomar ave tumta sumimia si jakli pen medet osodokok mane ke so that men afuso wong holata aron barim ka chiki piye medet mane ke dak delivery case un eder lo jata hala so delivery case phanta aron barim ka kli ke arna phan ka chiki pen lata medet amhang thek plot la sonda iltum wang bom si do bom lo reng bom lo la pen ke non kar bia khaita yurveda lo lasi laso adhorom ke kroi anatum non ni phai krisi ke babang ke ilitum song che jong je pin pen political party che jong je pin pen ilitum laso amai long karbiang long lapen karbiang long pen angtan ke do akarbi meghaloi ke do akarbi urunachal ke do akarbi sirsor ke do akarbi anta ladak nangai chetong ye phansi nang litum media hoi pen nili chuning ri lo lapen nang tum jong si ko pene karjuji mane pene do kolong ten arjumelo lapen nili ka chuning ri bangke la sorni bangke iltum song che jong je pin pen che sorsa se pin pen ladak mane ke chok che la son mang che jong je pin pen
धर्मामेन पे निलतुम जong फंता निलतुम सोर्सा से लापेन जong नाम दे माने धर्म सी चौकची पुपे माने धर्म के क्रोय तुम मानसी निलतुम हिंदू पुपे से निलतुम मांगे जे आरन बारिम के क्रोय आनातुम एमे थांग हु पिलथे के प्लांग लोंग लेके प्लांग कारबी तुम दोलुपुन के क्रोय धर्म लासो आंजो से माने निली थालो मोहता निफुसिलेट निफिसिलेट निफुसार किरिम हला सो धर्म आंजो से पांग दांगजिए फान बा पिलथे थी लोंग पचे थांग दिनजिए फान कारबी तुम तमे एमे थांगा धर्म एलामी की पेंचेंगलो एजुतांग जुबात लापेन के एमे थांगा परम पुथि चok प्लांग पु लासो कापचे थांगिए फानसी नि तुम नन निफाई क्रिसर के बंगी बांके देंहिनी कारबी आरन बारिम चिंग्रोमा माय dak dipu tara lang solong do ikpok karbi bipul hulalong lasige do an akarbi tum tame nanga je tongji phansi ni lichuni rilo lapen ke aron barim ke kroi kre akapre ga dhorom ki kroi kre tum andame ni tum long na cherap che tudun pen ahir jume nanga pidun je phan kam jam nanga cherap dun je phan se alang litum mata ni lichuni rilo lapen ke beleg khai do ana tum tame la sorni bangke laso aron barim tum minkan denghini laso aron barim kacing rumah mai di forong supi long ke doje hot halap tuntame itu melong na cerap itu junju mansi juniri itu target ateng ke lakni pen jong se abad dokok no chine datla sa lakni si nil tumbang ke kamatha the pining bangke di mahasa benda bang pigi pusin nang pu lapen ke ko hu sirsor ke do kar bi tum da bang pu lapen ke kamrup ke do kar bi tum da bang ji pu meghaloi ke do kar bi tum da bang ji pu urunachal ke do kar bi tum da che tong ji pu la si laknia bad do cheta hai itum ke hang he bang se hang bang ji tara langsu bu alang ke puthot iltum nili alam ke duelo iltum siama ke hai lapen ke labangso aron barim armu chingrum labangso amai pi chief patron alangli laso entuma ke doyarni lapen iltum alhuisar pu kechopa ke hai Assam chief minister alangli nangadun ji alam ka doita nal tu hampak langlo senal tum ajoy ne pen chuni reng tung ma la pen lo amso se pacheta ki tha ate aron bari matum kachar jab nangji kaching room nangji lapen kaching honseroi nangji na sobang kenang sot ate iltum khaybarim pula bangso angthek bangke aron barim le kivir lote virdet pupusi niltum kematha lapen la so joine si iltum council ja kong chilong lo 60 ja kong chilong lo la si iltum la bangso bang anso se pachet thangsi doan aron barim setame iltum long vet acha tai long arjap si iltum anso se apranga dami pan naltum ajoy ne pen anso se pachet tai pan choling reglo Assam chief minister phan lage karbi lipinun ke hang pu apen adhrom da flek jam ke hang mangela pu indigenous faith and culture pu laso department do huda pen nilutum aron barim kaching thurje phan tangka poisa ke doreta hai nonle karbi youth festival ningkan sekpen daktaralang selong katalon chuning nilutum hang ponno alang ipa phan chuning ridulo pang dak ponno uti si ankan man dak Assam government pen alangli budget long thapon lapen pining tame thapon lapen kenon ko kise somda che tong lonji leni tumphana pe bat ponangji kuti ke thom ding kuti phobak Assam government pen karbiri surong aje ningkan se katalon along ansu se kapang chuji phan kapeklari phan alang ta pin puro lo pin po lasi nilitum tame aron barim ke kroy ana tum tame laso nilitum chingwai chingsai pensi Assam chief minister phan je ilitum aron barim ilitum anadin ke ilitum sekar bitum ke kirim cheng ke plang cheng pen ke kroy adhorom lo lake aron barim asista aron barim laso kaching bai kaching sai ya sai hem tabi along le phelang tabi sita non aron barim pen kachelar adhorom tuman ke ahem do kaching wai ching sai ahem tado lapen along le tado sita iletum dak hu pir theke plang long lege plang je karbi tum ta je
ke kroi ve ka dhorom ke la ke aron barim lo kar ka fijo la sodim along le adimak long tawe la pen ke ahem tawe la si along le bang ke litum ke Karbi autonomous council pen ciri phokep dak langu kulong pek pon elo ciri 5,000 bigas ciri suri pho bigas along le litum pek pon elo la pen ke la dak boundary wall pen chenglo kaching wai kaching sai pen chenglo adowan pen chenglo Karbi tum ke kroi laso aron barim adowan ki kimji pen chenglok lakhe Karbi autonomous council pen doroni pusi niltum ke Assam chief minister Phan Chauhan si lasor ni pangdak ponang po je aron barim atuma phan pene kuti kep kuting koi kuti thong kep kuti phokep kuti pharui siba long te kwa phan sinil tum mang ke kah je ringe loklam pen ke give and take lo Chauhan po alang tum pini son ba dang pi ji ne po phan sinil tum Chauhan Senang piunji capacity ke aga mane lengla me pilo capacity ke aja kong ke anu kapre ke abe ajibe non itum Karbi cho ban ke hangwek po dowek po se Karbi cho bang ke aron barim ki kimji phan ke manpeng ke piwek po hola sin manpeng ki pigalang phan si number 1 po lage sita alangli dak aron barim kaching wai kaching sai laso krung sai ahema building phan kuti sinang pije phan alang lija kong abe kadure abe te government kacharia abangali lasi chief minister Phan Chauhan pulongte niltum bangke ininge thege pene son baga sayang deng longji upren sin niltum bangke alang li phan ke hang non niltum prime minister phan dak MDC election phan gali sita lorin thi piang prime minister phan hang long Karbi Anglong ilitum dak veterinary college la pen agriculture college long Bikin college pen agriculture college derchat tahai sta tender korelo non prabjin pen dak contractor tum kampang cengpo manjalong veterinary college la pen ke dak agriculture college ke khirunia lo la pen ke government degree college bang ke chingthong lo kam claim bom lo non tang thu podake akuti apharo lekai hudak tame odake ke tang thu po lanang sayang deng lo lasi ni tum ta Assam chief minister aphan kisias tum kachuhang pon ateng pen ke long son thak se ni tum ta arona brim tum ta pene kerap ke long ji pen chenglok si alang li phan ke hang chopo bo ai long alang li alui sar pomen pen ang chitong po nang chitong undet pen alang li da ke do pen nilitum aron barim enthem aron barim pilo pen enthem ke alang lam ke alunjir Anthem pana. Exact bang national anthem son la hai. Aron bari में anthem nitum lon ko la pen ke la ke iltum ke cethang plong alun se po son rokan to terang si alang lisi ka bondai la alang si alang lisi la solun pen si itum pang chengi ko. La det pen abang ke iltum aron bari में तुम hu pirthe ke plang pen Karbi tum ke kroi ladak horbongal nam bongkrok nam puik po Karbi tum rong asar ke do an Karbi Anglong arong asar tuman itum phalo alang tum bongkrok nam puik po la sorni ke la pen nang par ke oko Karbi tum aron barim ke kroi an akurusar hola so akurusar tumta Christian tumle father pastor prosarok puason ba skona tumle sadhu puatumason ni tumta Karbi aron barim tumke kurusar pulo hola kurusar ke do an Karbi Anglong pen angtan ke do ana kurusar rame bongkrok arnam hola sorni pupo la pu deda phisi litum bangke ko dak bang suri ke thom so se aron barim laso alun kan bensi ke kan bensi laso pensi nirtum ningarong chupipo la pen alui sarpo penceng lok kachupa lui hitum penceng lok la pen aron barim ke kroi laso mai long nang idun an abang pubang phi la pen ke kroi kri abang pubang phi tum an nang kelang dun tum an da mi hirjume nang pituna phanta hola bang suri ke thom su se
ke kan pensi alang tum phan deng pon po la so phi bang ke nil tum a program bang ke dat aron barim la so hoi pen mai fu hoi pen la dat rara phan ke deng pon welcome speech la so pipon po la pen gilitum aron barim abudisa Dr. Dharam Singh Terona ke hai alang ida thanik po pin pura lopik po alang phan pipi magadiman la pen ang parge ilitum MP thanik po la pen ke nilita lomso ethethini bak than po SCM hisapet la pen ke chief guest thanik po la pen ke amaita kijutlo Yang kan ke cepat tirul. cepat tir lo jago